Ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus na yom, hnub no ces kuv pog kuv poj, kuv niam wb kuj tuaj mus luaj liaj na yom. Mus luaj liaj ces kuj tau tias nyob nag hmo ces kuj los kob nag loj loj ntawd ces kuj yog tau tias los muab tsob ntoo no ntsawj, cua muaj peev xwm muab tsob ntoo no ntsawj nws lov thiab nws vau zoo li no na. Nej cov phooj ywg, peb tug kwj liag ces kuj yog raug nag muab ua liam tag zoo li no ces ntshe tej zaum peb cov liaj ces tsis ua na yom. Tag kis kuv niam wb tuaj xauj ces kuj zoo li no tag na. Ces zoo li nej tab tom tseem saib thiab tseem pom lawm no, tej tsob ntoo no ces yog tau tias kuj loj thiab kuj txaus ntshai tshaj plaws na. Ces nws kuj ntshua saum no los na, tsob ntoo faj khuv uas loj loj nyob rau saum no na yom. Ces kuj yog tau tias nws kuj ntshua saud los na, nws ntshua saum no los na yom. Nws ntshua kiag saum no los ces kuj yog tau tias los ua tej lub hav no ib piam tag li no na. Ho peb tus kwj liag ces los kiag sab tim no los na, los kiag sab tim no los ces kuj yog tau tias hnub no kuv niam wb tuaj saib kwj liag thiab wb tuaj luaj ntsis tej ncoj liaj tej na yom ces kuj nag kuj los loj dhau ces kuj ntsawj tej, kuj ntsawj cua tej ces kuj ua tau tsob ntoo no nws puas tsuaj zoo tag li no na. Kuv coj nej thiab peb mus saib ze ze seb tsob ntoo no loj zoo li cas thiab nws vim li cas nws thiaj li poob, nws thiaj ntshua tau los na yom. No na yom, ces nws kuj ntshua puag saum no los na, nws ntshua tsob ntoo uas faj khuv loj loj saum no los na yom. Ces nws kuj ntshua, tsis paub tias tej zaum xyov yog xob tua mas los sis xyov yog cua ntsawj es nws thiaj tau vau thiab thiaj tau los loj, thiaj li tau vau loj zoo li no na. Ntoo ces kuj yog tau tias kuj nplua tshaj plaws li na. Ces kuv kuj tsis tshua kav maj thiab na yom, ces kuv kuj mam thaij li no rau kom peb tau saib xwb. No na, tsob ntoo ces kuj yog tau tias loj tshaj plaws li na. No na yom, ces kuj yog tau tias, nag no ces kuj yog tau tias loj thiab txaus ntshai tshaj li na. Ces nyob li ntawm peb no ces kuj los tau tias plaub tsib hnub nag no uas tsis tu los li na. Ces nyob li hnub no ces nyuam qhuav tu thiab xwb na yom. No na, tsob ntoo no na, ntshua puag saum no los na, ntshua kiag tsob ntoo faj khuv uas loj loj no los na yom. Ces kuj los ntaus ua tej hauv paus ntoo no nkuj tag li no, nej tseem tab tom saib thiab tab tom pom tam sim no na yom. Tej tus ntoo no mas loj tiag tiag li. Kuv tav no kuv nyuam qhuav pom xwb na yom. Kuv ces kuv kuj tsis tau pom dua tej tug ntoo uas yuav txaus ntshua, yuav ntshua thiab yuav txaus ntshai tag npaum no ua peb tug kwj liag ib pob tag li na. No na yom, peb tug kwj liag ces nyob rau hauv no na. Nws los lawv lub hav no mus no rau tid na, peb cov liaj ces nyob ntawm lub hauv paus xyoob no rau tod na yom. Ces kuj yog tau tias kuj laj tshaj plaws li na. Yog tias tej tsob no lov los li no ces ntshe tej zaum ntshe yuav tsis ua na. Nej tab tom nej tseem saib thiab tseem pom tam sim no, ces yog tau tias tej tug ntoo no ces kuj yog hais tias tsis yog me na. No na yom, ces kuj yog tias ntshua kiag, ntshua kiag zoo li no los na. No na, ntshua thiab loj tag npaum li no na yom. Los ua puv hav ntia li no na yom cov phooj ywg yom. Nyob maiv no saib me me tab sis tuaj txog ntawm no mas loj tshaj plaws li na. Kuj tsis yog tias ua si qhov me me aiv na yom. Nej peb tseem tab tom pom tam sim no uas yog tau tias, kuj yog tau tias ib qho txaus ntshai tshaj plaws li na. No na yom.